All right, welcome back. Na still the Good Morning Naija show. And we just finished Football Republic. So don give us all the updates on wetin dey shele for the football scene. Yes, we promise una say we get one other better conversation. People dey talk say, "I get talent, I get talent, I get talent, but I no get money." That one sef dey, that na big problem. So we say we go carry better person wey sabi this thing. Na talent manager and then and na author. Him name na Chiazo Daniel. He don join me for studio this morning. Oga, welcome to the show. Good morning. How you dey? How you dey? I dey fine. I hope say you don come here to settle this matter once and for all. I get talent, I no get money. Wetin you feel say be the major koko behind all these things wey people dey talk about? Everything na packaging. You know, I always tell people say, if you have talent and you are broke, it means you are not packaging yourself right. So na the packaging, na im be the problem. Packaging, you get. Oh, okay, so because we know say this na one of the major conversations wey dey now, and then but a lot of youths dey talk say they get talent, they sabi sing, they sabi dance, they sabi draw, they sabi do all these things. But to maximize this talent na one of the things wey go even bring this money wey we dey talk about. So wetin you go fit talk say be the few steps wey young talent youth wey dey watch now, one talented youth wey dey watch now, wetin go give am some kind few steps wey you go take, wey you go use take harness this in talent wey you get? Yeah, first of all, I think you should be sure that this is what you want to do. Yes, because say you get talent and you just like to sing, no mean say you suppose sing o. You understand? You need to know that this is what I'm supposed to be doing. So if this is what you're doing, then you know you need to train yourself. Don't just jump into it and because say you sabi sing. Make sure you are passionate about it and you are born to sing. You understand? And that's the steps you need to take. Also, you need to make sure say you get the right people who go guide you. Right people around you, correct. Wey go guide you to that level. That's why you need a manager. You get, because the reason why Wizkid blow na because say e get better manager that time. You get, the reason why Rema blow because say Don Jazzy and the rest of them package am well. So that's what you need to know. So you need to dey sure say you get passion for this thing wey you dey do, so that you no go just dey do am because everybody dey do am. And you need to get better manager. Better manager. Okay, because soup wey sweet na better person wey sabi cook, na cook am. No be money kill am again. No be money o, because if you give your wife money, and you no sabi cook the food, you go just do anyhow. This thing wey you talk na revelation o, no be by the money anymore. Okay, so now looking at you don talk this two points wey you don drop. So to dey sure say you get passion for this thing wey you dey do. How you go take test to dey sure say, okay, no be because of external influence you dey do am? Because I get one guy wey if he just dey sing like this, him boys just dey hail am, "Oga, you dey sing!" And we know say he no sabi sing, but him men wey dey around am dey hail am say he sabi sing. So for person like that now, how you go take check to dey know say, okay o, no be wetin I suppose dey do be this, but he like to sing o, but no be him way. How you go take know? First of all, I always tell people say, first of all, they should something called self-discovery. Self-discovery. If you know yourself, you go know wetin you no fit do and wetin you fit do. You get, most times, if you too get plenty friends, they go push you in the wrong direction. In the wrong. You get, so make sure say you dey fit talk to yourself, and the people wey dey around you, they fit tell you the truth. Na only your better friend fit tell you say your mouth dey smell. You understand? And if you don't listen, you will miss your way in life. That's why I So get better people wey go fit advise you and wey you go fit listen to. And also they take advice. No be everybody they advise, they listen. Na true. Na true. That's the problem we have in the talent management space. Most artists just want to make music. They don't want to be guided. They don't want you to tell them that this is what you're supposed to be doing. You're not supposed to play this song like this. You're supposed to go high key on this song. But they just feel say, because I sabi sing. Why you wey never sing once won't tell me how to sing? Na wetin I wan talk, because na shey that one go dey necessary in selection of manager. Like, okay, for instance, I be artist and I dey sing R&B. I go need select manager wey get music background, because if I wan take advice from person wey dey talk about music, I believe say e suppose get some kind knowledge wey I fit say, okay, e know wetin e dey talk. Is it necessary, or I go just dey choose person wey sabi the business aspect of music? Wetin you go advise? First of all, being a former retired artist, no be must say you fit guide person to sing well. Mourinho was never a footballer, but the first two, three seasons for Chelsea, he had a very good run. He carried them go far. You understand? So Can this guy make critical decisions at some point? Can they solve problems? That's what it takes to be a manager. Can you solve problems? If you can solve problems, first of all, you can guide any artist to any level, because in the road, not ever dey like this. You have to branch out at different times. You have to wake up. Like when I manage the likes of Uche Ogbodo, I can wake up one morning and she don break the internet, she don cause wahala. Yeah. So as a manager, I have to solve the problem. Solve the problem. I have to think a way on how to clean up the mess. Yes. You understand? So it doesn't have to be that you don act before, na im make you go become a good manager. Yeah. No. Oga, this point wey you don talk so, because of time, we suppose fit enter this matter go far, but time no too dey like that. But e good say you don talk these few things o. Yeah. The person gats make sure say e dey passionate about this thing wey e wan do. Yeah. Get better people wey dey around wey go advise you. Yeah. Listen to advice. Yes. And e no dey necessary to find person wey don play football before to be your football manager, or don sing before to be your, you know, just follow person wey sabi solve problem. Na wetin you talk? Yes. Oga, this one wey you talk so e make sense. For few points, so if you be talent, you get talent and you never still go write this one down, to look out for people wey dey around you to select a better talent manager, then I don't know wetin you dey do again. Oga Chiazo, because of time, we go need to call you back again to come break down some of these things wella. Sure. Because everybody get talent. Yes. Me, I get talent. Yes. I be dey sing that year. E be like say I come lose the talent. But anyhow, well, Oga, thank you for joining us this morning on top the show. I'm a big fan. Ah, thank you very much. I appreciate you. See, I get talent. Oh, God. I watch your content every day. Thank you, thank you. I appreciate, I appreciate. Well, una don hear am o. All of us wey get talent, know how you go take harness am o, know how you go take push am forward. Get better manager wey sabi solve problems. Na the last koko wey I take from this last conversation we get this morning. My name still remain Edewo. Follow me on top every social media platform at Edewo10. Oga, wetin be your social media handle? Tribeman Global, at Tribeman Global. Tribeman Global. Una don hear am. If you need better talent manager, na dem dey sit down for here, so we carry dem come. So follow them, follow am too, make you know better things. Go and learn tips from him so that you go know wetin you go use your talent do, and you go use am take make better for yourself.